Yoga is eigenlijk, eigenlijk is het alleen maar een manier om aanwezig te zijn in het hier en het nu. Dat is alles. Dat is alles. De appana. Breng je heel rustig je armen omhoog in een soort van lichtheid. In de boomhouding. Waarin een uitademing met elkaar verbonden